Wat soll ech maachen, wann ech mat enger Persoun a Kontakt war, déi positiv getest gouf? Dat hänkt dovun of, wéi laang a wéi enk Äre Kontakt mat där kranker Persoun war. Wann de Kontakt eng Véierelstonn oder méi laang gedauert huet, ouni datt d'Distanz vun zwee Meter agehale gouf an ouni datt Dir an déi Persoun Masken ophat, dann ass et en enke Kontakt mat engem héije Risiko, wéinst deem Dir musst fir 7 Deeg a Quarantän goen. Dir sollt Iech dann och 6 Deeg no dësem Kontakt teste loossen. Wann deen Test negativ ass, hält d'Quarantän d'office op. Wann de Kontakt net esou enk a protegéiert war, da geet et duer, datt Dir 14 Deeg laang eng Eegeniwwerwaachung maacht. Fir all d'Persounen ze tracéieren, déi kéinten ugestach sinn, sollt Dir eng Lëscht vu Persounen opstellen an aktualiséieren, mat deenen Dir an der Lescht Kontakt hat, zum Beispill Familljememberen, Frënn, Noperen, Kolleegen a sou weider.